Атырауда жастарға діни заманауи білім беріп, спортқа баулайтын ғибратты ғимарат салынады. Әрі медресе, әрі қайрымдылық мекемесі жұлдыз елді мекенінде орналасқан Қажымұқан Мұңайтпасов атындағы мешіттің жанынан тұрғызылады. Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының Атырау облысы бойынша өкілділігіне қарасты оқу орнында діни тәрбиемен бірге ақпараттық технологиялар, тарих, әдебиет бағытында да білім береді. Қазіргі уақытта аталмыш ғимарат құрылысына қаржы жинау науқаны басталды. Құрметті ағайын, құрметті атыраулық жамағат, мінекей Алланың қалауымен біздер Атырау облысымызға қарасты Атырау қаласынан қайырымдылық мекемесі, яғни медресені салуды бастайық деп отырмыз. Бұл медресеміз, бұл қайырымдылық мекемеміз Қазақстан мұсылмандары діни басқармасының арнайы филиалы болып салынатын болады. Бұл Жұлдыз ықшам ауданындағы орналасқан Мұңайтпасов атындағы мешіттің жанында салынайын деп отыр.